Delta 92. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai, no. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia, Bo presencia, drecha drecha situashon. Situashon. Bo presencia, Bo presencia, e ta kambia ta atmosfera. Kambia atmosfera. Oh, Bo presencia, ta trese libertat. Si, bo Bo presencia, presencia, ta ta trese trese libertat. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Spiritu Dios. Santu di Dios, Bin i move kurason, oh Dios. Mi ke bai, Mi ke bai, te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Ta hasi un diferencia. Hasi un diferencia. Bo presencia, Ta drecha ta drecha situashon. Situashon. I mas ku ki situashon. Bo presencia, ta kambia atmosfera. Oh, Bo presencia, ta trese libertat. Bo presencia, ta trese Si libertat. Sabe un bes mas, hasa bo man. Bo presencia, ta hasi Ta hasi un diferencia. Bo presencia, ta drecha situashon. Oh, bo presencia, ta kambia atmosfera. Bo presencia, ta trese libertat. Si, bo presencia, Ta trese libertat. Oh Dios, nos ke mira bo gloria baha, Señor. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, nos ke mira bo gloria baha, Señor. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Si bo sabi, bisa nos ke mira. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Oh, bèrdat Señor su presensia ta drecha e situashon. Kaminda Señor su presensia ta, e ta trese libertat. Kaminda su presensia ta, e ta hasi e diferensia. Yahweh meinta nos ta konfia ku Señor ta trese libertat kaminda ku abo ta. Ku Señor su presensia ta einan kaminda ku abo ta. Unda ku esei ta, ku ta na kas, ku ta na trabou kaba, ku ta riba kaminda. Ku Señor su Spiritu Santu por kompañá bo, ku su Spiritu Santu por ta einan ku bo, sosteniendo bo. Yahweh meinta ku e Dios di tur gloria por bendishoná bo abundantemente den tur área di bo bida. I mi deseo ta ku bo tabata tin un bon soño. Ku Señor a kuida pa bo, ku Señor a lanta bo awe meinta i bendishoná bo ta si bo ta skuchando e programa aki. Pasobra esei ke men ku a parse Dios bon pa bo ta entre e bibunan. A parse Dios bon ku awe meinta un bia mas bo por mira lus di dia. Ku awe meinta un bia mas bo por lanta i bo por skibi riba bo página di bida loke ku Señor tin prepará pa bo. Awe meinta, mi ta deseá bo un felis meinta, un dushi dia, un dia yená ku kosnan bon, yená ku Señor su grasia, Señor su miserikòrdia, Señor su pas. I mi orashon ta ku no importá kiko tin riba e programa, pero ku Señor kompañá bo den tur loke ku bo tin ku hasi. Ku Señor guia bo den kada un área di bo bida awe mainta i ku Señor tuma kontròl kompleto di kualke situashon ku por tin den bo bida. Awe mainta pesnan malu, ku Dios por pone su man sanador riba bo, ku Señor por restourá bo, ku Señor por lantá bo for dje kama i ku Señor por yuda bo pa bo bista por keda enfoká riba dje. Esnan ku a lanta awe mainta kibrá Ku tristesa den nan kurason, awe meinta mi orashon ta ku Señor por fortalesé bo, ku Señor por duna bo e goso, paso Su goso ta nos fortalesa, ku Señor por mustra bo ku no importa e sirkunstansia, pero ku E t'ei, ku E por konsolá bo kurason. Esnan ku a lanta awe meinta den un situashon finansiero penoso ku no sa ki banda kohe, Ku no sa unda pa kuminsá, ku no tin pan riba mesa. Mi orashon ta ku Señor por manda abundansia den bo direkshon, ku Señor por proveé pa bo, ku Señor por manda e loke ku bo tin mester i ku Señor por mustra bo ku e ta Dios, ku e ta Jehova Jireh, ku ta esun ku ta proveé pa nos, esun ku ta kuida pa nos. Awe meinta, Señor ke supli kada un nesesidat. No importá den kua área e ta, Señor ke supli e nesesidat ei. I ta p'esei awe meinta bo ta bendishoná un bia mas si bo ta skuchando e programa aki. Pasobra Señor a manda Nash, ami i Grafa pa nos duna bo un palabra di enkurashamentu, pa nos por alsa Hesus huntu i ku pa nos por mustra bo ku no importá e situashon ku Dios t'ei. Dios t'ei semper i ku Dios ta atento pa loke ku bo ta pasa den i ku Señor ke mustra bo awe un bia mas e klase di Dios ku e ta. Di nos parti nos ta yama bo bon bini den nos programa E Ora di Poder ku Mas Poder. Un kordial saludo di parti di Nash, di parti di Graf i mi persona Ruth i mi ta konfia ku huntu nos ta alabá Señor, nos ta Internalisá kada un palabra ku e manda awe meinta i ku nos por apliká tur loke el a manda bisa nos. Nos ta yama bo danki, Tata. Nos ta yama bo danki, Señor, awe meinta ku bo a permití nos un bia mas pa nos ta den e programa aki. Danki, Señor, pa kada oyente ku ta skuchando. Señor, lanta esnan ku bo ke ainda pa skucha e programa, ku nan por risibí e toke di bo, ku nan por lanta i nan por skucha i nan por internalisá i nan por apliká e loke e palabra ku bo a prepará pa nan awe mainta. Tata Santu, bendishoná kada un i laga ku kada un, Señor, nan kurason por ta reseptivo pa risibí e loke ku abo tin prepará pa kada un di nan. Ta nos orashon awe mainta, den e nòmber di Hesus. Nos ke mira bo gloria, Nos ke mira bo gloria, Pariba bo pueblo, Dios. Nos ke mira bo gloria, Señor. Tuma Kerido oyente, kompañá mi den Salmo diesocho, ku ta un salmo sumamente bunita i ta ilustrá Señor su poder di salba, e poder pa liberá. Awe mainta kompañá mi den versíkulonan unu te ku seis ku ta bisa, Mi ta sinti bo, mi ta stima bo, o Señor, mi fortalesa. Señor ta mi baranka i mi fòrti i mi libertador. Mi Dios, mi baranka den kende mi ta tuma refugio, mi eskudo i e kachu di mi salbashon, mi toren haltu. Mi ta sklama na Señor, kende ta digno di ser alabá, i lo mi ta salbá for di mi enemigunan. E kabuyanan di morto a enserá mi, i e torentenan di impiedat a terorisá mi. E kabuyanan di Seul a rondoná mi, e trampanan di morto a konfrontá mi. Den mi angustia mi a sklama na señor, sí, mi a sklama na mi Dios. For di su tèmpel el a tende mi bos, i mi sklamashon pa yudansa a yega su dilanti te na su orea. Awe mi hinta, kerido oyente, e salmo aki, e partinan ku nos a lesa, ta mustra kon situashonnan di bida por enserá nos, por plecha nos asta, òf purba di plecha nos, ta rondoná nos. Pero e ta bisa den nos su angustia, e salmista ta bisa, el a sklama na Dios. El a sklama na Dios i Dios a skucha. I ora Dios skucha, Dios a drenta ku gran poder, i esei ta tuma lugá ora ku nos klama na Dios tambe, ora nos present'é nos kaso, ora nos bis'é ki ta pasa nos. Pasobra Señor su bista ta fihá riba nos, Señor sa, pero Señor ke pa nos pidié pa su intervenshon. I awe meinta ora ku nos klama na dje, e ta drenta den ku gran poder. I. Ora ku el a drenta den, ora ku el a disidí ku e ta bai sali na reskate di David, versíkulonan dieseis te ku diesnuebe ta bisa, El a saka su man for di ariba, el a gara mi. El a saka mi for di hopi awanan. El a libra mi di mi enemigu poderoso i di esnan ku tabata odia mi, pasobra nan tabata muchu fuerte pa mi. Nan a konfrontá mi den e dia di mi kalamidat, ma Señor tabata mi sosten. Tambe el a saká mi hibá mi na un lugá espasioso. El a reskatá mi pasobra e tabata tin delisia den mi. Señor a rèk su man i a saka David. El a hib'é na un lugá espasioso. El a reskat'é for di tur loke ku tabata persiguié. El a reskat'é for di enemigunan, el a reskat'é for di e situashonnan. I awe meinta, Señor ta kla pa hasi esei pa bo tambe. Mi no sa den ki situashon bo ta, mi no sa kon bo a lanta. Mi sa ki seru haltu bo tin ku subi, mi sa ki Goliat bo tin ku enfrentá, pero awe mainta e salmo aki ta bisa nos pa nos buska nos sosten den Señor, pa nos buska nos refugio den Señor, pasobra E ta nos fòrti, E ta esun den kende nos por skonde. Ora nos klama na dje, E ta presentá. Ora nos klama na dje, E ta drenta. I awe mainta, manera el a hasié pa David, E ta bisa, e salmo ta bisa, El a rèk su man i el a gara David, sak'el for dje situashon i el a pon'el na un lugá espasioso, kaminda ta tin abundansia, kaminda ku e e peligernan ya no tabata tei mas, e situashonnan ya no ta tei mas. El a liber'é. Yab'é mi hinta, Señor ke liberá bo tambe. Señor ke hasi esaki pa bo tambe. Yab'é mi hinta, mi ke bisa bo ku nos Dios ta fiel. Nos Dios no ta hasi distinshon di persona. Nos Dios, el hasié pa David, e por hasié pa bo, e por hasié pa mi. Yab'é mi hinta, laga nos konfia Señor. Laga nos kere ku Señor tin tur poder pa hasi loke ku su Palabra ta bisa. Yab'é mi hinta, un bia mas mi ke presentá Mi ke presentá bo situashon dilanti Señor. Mi ke presentá kada hogar dilanti Señor. Mi ke presentá kada un persona awe meinta ku ta sinti manera e salmo ta bisa ku kabuyanan di morto a enserá mi, ku kabuyanan di Seul a rondoná mi, ku bo ta sinti bo mará, bo ta sinti bo rondoná dor di tribulashon. Bo ta den e situashonnan turmuntoso. Pero awe me hinta, Señor ke libra bo. Señor ke rèk su man. Señor su man no ta kòrtiku pa e yega kaminda bo ta. Señor su orea no ta surdu ku e no ta skucha ora bo ta sklama na dje. I awe meinta e ke hasiel e pa bo. Awe meinta e ke hasi e diferensia den bo bida. P'esei laga nos resa i pidi Señor pa e tuma kontrol, pa e drenta manera el a hasi ku David. El a rèk su man, el a sak'é for dje situashonnan. Ku e por hasi esei pa bo tambe awe meinta. Tata Santu, awe meinta nos ta yama bo danki un bia mas pa e oportunidat. Nos ta yama bo danki pa kada oyente ku ta skuchando. Kada un ku ta poniendo nan konfiansa den bo, Señor. Tata Santu, abo a manda e salmo aki pa nan komprondé ku abo ta un Dios ku ta skucha. Abo ta un Dios ku ta akshoná. Abo ta un Dios ku ora ku bo mira situashonnan ku mester di bo intervenshon, abo ta drenta den. Awe mi hinta Tata, mi ta presentá bo kada oyente, kada un ku ta skuchando, kada un ku ta den situashon difísil, kada un ku tin mester pa abo drenta i pa bo hasi diferensia. Mi ta presentá bo kada un, Señor, ku a sinti ku e kadenanan, e kabuyanan, Señor, ta rondoná nan, ta mara nan. Abo mi hinta Tata, abo drenta, abo liberá, abo lòs e kadenanan, abo kibra e kadenanan aki, Señor. Abo kibra e sirkunstansianan aki, Señor, pasobra abo tin e poder. No solamente bo ta bisa ku bo por, abo tin e poder pa hasié. Un di nada ku por stroba bo ora ku abo disidí. P'esei abo mi hinta, mi ta presentá bo kada un dje hogarnan, kada un dje situashonnan aki, Señor. I mi ta pidi bo, Tata, pa abo drenta den. Pa bo hasi akto di presensia, pa bo tuma kontrol kompleto, pa abo, Señor, rèk bo man, pa bo saka nan for dje situashonnan aki, pa bo pone nan na lugánan espasioso manera bo Palabra ta bisa. Ku Tata Santu abo por duna nan abundansia, abo por duna nan pas, abo por mustra nan bo bondat i bo fieldat. I ku Señor Dios abo por hasi diferensia den nan bida. Awe mi hinta Tata Santu no importa ki sirkunstansia ta, si ta finansiero, si ta sosial, ke ta emoshonal, ke ta spiritual, ke ta di salud, Señor, Tata Santu ku abo por hasi e diferensia i abo por toka kaminda ku tin nesesidat. Awe mi hinta ku abo por hasi loke ku abo so por hasi. I loke nan no por hasi pa nan mes. Awe meinta mi ta entregá bo kada oyente, kada un ku ta malu, kada un ku ta desesperá, kada un, Señor, ku mester di medionan finansiero, kada un ku nan matrimonio ta tambaleá, nan relashonnan no ta manera mester ta, Señor. Tata Santu, abo drenta, abo hasi diferensia awe meinta. Nos ta entregá bo kada un di oyentenan. Nos ta entregá bo kada un di nan, nan famia, nan hogarnan, nan trabounan, Señor. I nos ta konfia, Señor Dios, ku abo lo drenta i hasi loke ku abo so por hasi. Liberá nan awe meinta, Señor. Kumpli ku loke ku bo palabra ta bisa. Kumpli ku bo promesanan awe meinta den nan bida. I laga ku, Señor, miéntras ku nan ta spera riba bo. Nan bista por keda fihá riba bo. Nan bista por keda fihá riba Esun ku ta e outor i kumplidó di nan fe, Esun ku tin tur poder pa hasi tur kos, i ku Tata Santu nan por tin es pasenshi pa nan spera riba bo. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa loke bo ta bai hasi pa kada un di nan. Danki pa ta obrando den nan situashon den momentunan aki. Danki, Tata Santu, pa presentá den nan nesesidat. Duna nan e sosten. Duna nan e goso. Duna nan e pas apesar di e tormenta. I laga ku Tata Santu, di bèrdat bo nòmber por wòrdu glorifiká ora ku nan mira e loke ku abo a hasi den nan bida. Nos yama bo danki awe meinta den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Ora bo adorá, nan no por maginá difísil ku bo ta pasando i ku bo ta skonde bo lágrima ku un sonrisa i bo bos ta kibra. Ora bo ke kanta, pero tòg bo no ta stòp di adorá. Aunke bo alma ta sufri un doló profundo, meimei di bo tormenta bo ta para firme, konfiando ku mañan tur kos lo ta mihó. E promesanan di Dios ta mas grandi ku bo tribulashon. Un bia mas. Bida ta obliga bo adapta y soporta den silencio loke un hende no por wanta sin yora. Mira bo einan ta saca forsa caminda no tin. Cu speransa bo ta warda riba Dios, aunke con grandi e tormenta bo teme. Bo ta fuerte pero bo ta humano, mi sa cu prueba no ta den bo plannan. Den bo debilidad djis confia riba Dios, den e proceso Dios ta perfecciona su mes den bo. Ora bo adorá, nan no por maginá difícil ku bo ta pasando i ku bo ta skonde bo lágrima ku un sonrisa i bo bos ta kibra. Ora bo ke kanta, pero tòg bo no ta stòp di adorá. Aunke bo alma ta sufri un doló profundo, meimei di bo tormenta bo ta para firme, konfiando ku mañan tur kos lo ta mihó. Promesanan di Dios ta mas grandi ku bo tribulashon. Ku speransa bo ta warda riba Dios, aunke kon grandi e tormenta bo tene. Bo ta fuerte pero bo ta humano, mi sa ku prueba no ta den bo plannan. Den bo debilidad djis konfia riba Dios, den e proseso Dios ta perfekshoná su mes den bo, den bo. Ora bo adorá, nan no por maginá difícil ku bo ta pasando i ku bo ta skonde bo lágrima ku un sonrisa i bo bos ta kibra. Ora bo ke kanta, pero tòg bo no ta stòp di adorá. Aunke bo alma ta sufri un doló profundo, meimei di bo tormenta bo ta para firme, konfiando ku mañan tur kos lo ta Mi e promesanan di Dios ta mas grandi. Ora bo adorá, nan no por maginá difícil ku bo ta pasando i ku bo ta skonde bo lágrima ku un sonrisa i bo bos ta kibra. Ora bo ke kanta, pero tòg bo no ta stòp di adorá. Aunke bo alma ta sufri un doló profundo, meimei di bo tormenta bo ta para firme, konfiando ku mañan tur kos lo ta mi. E promesanan di Dios ta mas grandi ku bo tribulashon. E promesanan di Dios. Di bèrdat, meimei di bo tormenta, e bo tin ku para firme. I siguramente manera e kansion ta bisa ku e promesanan di Dios ta mas grandi ku bo tribulashon. Anto awe mainta si ta importante pa nos keda kòrda den kua situashon ku nos por enfrentá den nos bida. Mi ke pa bo kompañá mi awe den Daniel seis. Un dje historianan mas emoshonante den Skritura ta keda registrá den Daniel seis. Daniel den e kueba di e leonnan. E historia ta bisa ku hopi hende tabata ambishoná e posishon di Daniel den e reino di Media i Persia. I nan a pensa pa traha un trampa pa Daniel. I e trampa tabata ku durante di trinta dia mester a adorá e rei, únikamente e rei. I aki nos ta papia no di e rei di shelu, pero sino e rei di tera, e rei ku tabata e momentu ei komo e rei di Media i Persia. Pero na e momentu ei, ora ku nan a traha e trampa pa Daniel, Daniel a reakshoná direktamente riba esei. I nan a bis'ele ku si bo no adorá e Dios ei, òf e rei ei laga nos bisa, si bo no ador'é, anto e ora ei lo bo bai tin pena di morto. Òf, e siguiente kos ku lo por pasa ku bo ta ku lo bo por wòrdu tirá den e kueba di leon. Awe mainta, mi ke pa bo dis imaginá bo si bo sa bo ta kòrda pelíkulanan kisas ku bo a wak i bo ta mira e leonnan i bo por imaginá bo ku e leonnan ei un par di leon kisas ku asta hopi hamber i bo wòrdu tirá den un kueba di un leon, kiko tur lo por pasa ku bo? Ora Daniel a tende esaki, Daniel a hasi lo siguiente. Abi mainta bo por kompañá mi den versíkulo dies i nos ta lesa kiko a pasa. Asina Daniel a tende e dekreto, el a bai su kas. Su sala di ariba tabata tin un bentana ku ta habri den direkshon di Herusalèm. Den e sala ei kaminda e tabatin kostumber di resa i alabá su Dios tres be pa dia. Ke men di den e sala aki e tabata tin un kostumber. E tabata tin algu ku e tabata hasi tres bia pa dia. I e momento ku el a tende e dekreto el a bai bèk kaminda e tabata hasi esaki ku ta orashon. I el a hinka su rudia. El a yega su rudia pa e resa manera tabata su kustumber ku e tabata hasi. Pasobra e momento ku el a tende di e dekreto, e momento ku el a tende kiko ta e konsekuensia ku lo por tin na momento ku bo no kumpli, el a bai bèk serka Dios. Beibel ta bisa bo, ora ku e hòmbernan ku kier a akus'é a kore drenta e kas di Daniel, Nan a hañ'é ta resa, i e tabata sklama na su Dios. Awe mainta loke ta importante ta ku ora ku nan a bin pa kaptur'é i hib'é dilanti di e rei, e tabata bezig ku algu. I e loke ku e tabata bezig ku na e momentu ei Tabata suplicando, tabata rezando, tabata sclamando na e Dios cu e tabata reza tur dia, tres bia pa dia. I Bijbel ta bisa bo cu esaki tabata un custumber di Daniel. Un custumber cu e ta bay dilanti Dios, un custumber cu e ta bay hiba su peticionnan, E ta bai hiba tur lokual ku ta molesti'é, tur gradisimentu tambe, ke men tur kos di su bida e ta bai hiba dilanti Dios. I e tabata hasi esaki tres bia pa dia. Awe, famia Delta, mi pregunta ta na abo, na abo ku ta den kualke tribulashon di bo bida. Abo ku tin bo problemanan, bo difikultatnan, bo situashonnan ku ta difísil. Kisas nan a bisa bo algu na bo trabou, kisas dòkter tambe ta tin un notisia ku no tabata muchu agradabel. Kisas problema na kas. Den bo matrimonio. Mi no sa kiko ta e situashon ku a presentá den bo bida diripiente manera e dekreto ku a presentá den Daniel su bida. Pero awe, despues di skucha e versíkulo aki, despues di lesa e versíkulo aki, mi pregunta ta, Unda nan lo bin haña abo awe mainta? Awe nan lo haña bo den desesperashon? Awe nan lo haña bo sklamando? Awe nan lo haña bo den orashon? Unda awe mainta nan lo haña abo? Mi ke kòrda bo mainta ku e promesanan di Dios ta muchu mas grandi ku e tribulashon ku bo ta yaba den. Mi no sa kiko e situashon ta. Mi a menshoná algun, pero asina por tin hopi situashon mas awe mainta ku kisas ta hiba bo den desesperashon. Situashonnan ku por riba bo den duda. Situashonnan ku por bota bo skohe robes. Pasobra nan ta saka bo for di balansa. Pero awe mi ke pa bo kòrda, pa bo no lubidá ku Dios su promesanan ta mas grandi ku bo tribulashon. I na momentu ku. e tribulashonnan ei presentá den bo bida, Daniel seis ta bisa bo, versíkulo diesun, ku na e momentu ku e hòmbernan, e momentu ku e situashon, e momentu ku kualkier sea awe mainta bo por yena e e nòmber, e situashon awe mainta na e lugá di e hòmbernan ku a drenta den e kas di Daniel, den e kamber di Daniel. Kualkier awe mainta ku presentá. Kòrda kon el a bin haña Daniel. El a bin haña Daniel ta rezando. El a bin haña Daniel ta sklamando. I awe mainta pèrkurá pa e bin haña bo tambe ta rezando. Pa e bin haña bo tambe ta sklamando. No pèrmití awe mainta pa e situashon hiba bo den desesperashon. Nos ta sirbi un Dios ku ta fiel. Un Dios ku Su palabra ta sigui amen. Un Dios ku a laga Su promesanan. El a laga tur esakinan tambe pa ora ku nos lesa nan, e no ta simplemente un buki ku bo ta lesa i ta kla. E ta un buki kaminda El a laga Su promesanan. E Beibel aki ta un buki kaminda Dios ta papia ku bo kada dia di nobo. P'esei ta importante pa tur dia bo pidi Dios sabiduria i pa ora ku bo habri su Palabra, bo por haña e palabra ku e tin pa bisa bo e dia ei. Pasobra Dios ta papia tur dia. Tur dia e tin algu pa enkurashá bo kuné. Tur dia e tin algu ku ora ku bo les'é, bo por rekonosé bo mes den dje. I awe e ke bisa bo ki situashon ku presentá, sòru pa e situashon bin haña bo den orashon. Ke mi awe nos ta enkurashá bo pa keda resa. Keda resa i sòru pa bo tin un kustumber den esaki. Daniel ta su kustumber tabata tres bia pa dia. Mi no sa kiko bo kustumber ta, pero mi ke pidi bo pa hiba esei tambe den orashon. Bisa Dios, Señor, mi tambe ke tin un kustumber pa topa ku bo. I laga Dios yuda bo den esaki. No hasi nada riba bo mes forsa, mi ruman, pero laga Dios yuda bo den esaki i hasi orashon un kustumber den bo bida. Nos ta ban resa. Nos ta resa awe mainta pa nos pidi Dios pa yuda nos den esaki tambe. Amandísimo Tata Jehova Dios Eterno, awe mainta nos ta yama bo danki un bia mas, Señor. Danki p'e privilegio, Señor, di por skucha bo palabra. Danki Señor Dios dje privilegio di por komprondé lokual ku bo ta bisa nos Señor. Awe Tata nos a komprondé ki Daniel seis ta bisa. I p'esei nos ke pidi bo Tata Santu pa yuda nos pa nos tambe por tin un kustumber pa hasi orashon. Yuda nos Señor pa kada un situashon ku por presentá nos por bai bèk serka bo Señor. Nos por kòrda ku nos tin un kustumber kaminda nos ta presentá nos kasonan bo dilanti. Señor yuda nos, pasobra riba nos mes forsa nos no por. Hopi bia komo hende, Señor, ora situashonnan presentá nos ta kore bai serka otro hende. Pero awe mainta, Señor, mi ke pidi Bo pa kada un oyente, kada un ku ta skuchando awe mainta, Señor Dios, permití ku nan por kore bin serka Abo, Señor. Permití ku nan por ta kontinuamente den orashon, konfiando Abo, Señor, pa ora e momentunan ke presentá, Nan no kai den desesperashon, pero pa nan mente por yuda nan mesora pa asina nan por kòrda unda nan tin ku bai. Tata, manera mi ta bisa semper, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi, maraviyoso, amoroso manera bo, Señor. P'esei awe nos ta entregá bo tur kos. Nos ta entregá bo nos bida, nos mente i nos kurason. I nos ta invitá Kristu Hesus awe mainta, Señor, pa e drenta den nos kurason i pa e por biba. Pa asina e por tuma kontròl di tur situashon den nos bida. Danki, Jehová Dios. Danki pa skucha nos orashon. I danki den manera maraviyoso ku abo ta bai kontestá Ta nos orashon i gradisimentu, no pasobra nos tin nada bon, Señor, pero den e nòmber sagrado, e nòmber poderoso, e nòmber riba tur nòmber, Ku den nomber di Cristo Jesus nos Señor. Amen. Bonochi, bonochi. Bonochi hóbennan balente. E kansion ku lo mi bai kanta awe pa boso ta yama Hasi Orashon Sin Stòp. Mi tin hopi testimonionan kaminda ku ora mi a resa kosnan, kosnan grandi a sosodé. Na tin momentonan ku mi tabata wòrdu bringá, pero mi a hasi orashon i mi a logra kaba mi skol. Si ta mi vsbo. Despues, ora mi a yega sbo, tambe mi a yama ku hopi pruebanan tabata mustra imposibel pa mi a alkansá di haña mi diploma, pero mi a hasi orashon, anto no kualkier orashon, ku fe Dios a sali pa mi. Pero, tog, apesar di tantu kos ku Dios a a hasi pa mi, mustra mi ku, hey, mi poder ta sin límite, mi tabata duda tog sin ku mi tabata sa. Pasobra riba un anochi, ora ku mi ta bai hasi orashon, un problema a a a presentá. Mi di, hey, mi tin ku resa pa. E asuntu ei, mi ta ku resepé hende i pa Dios por hasi e kos ei pa e hende ei. Despues mi di, wait a minute, bo ta kere ku Dios ta bo ta kere ku Dios ta kapas pa hasi esei? Bo ta bai pèrdè bo tempu, anto bo ta bai pèrdè Dios su tempu tambe. Dus bo tin ku adaptá bo lista, ya, si bo ripará bon, Débora, bo ta mira ku bo lista ta yen ku difísil aden, anto e ta birando largu tambe. Dus, facilita abo plus Dios su trabou. N'e momento ei mi a cuminsa scrap cos for di lista. Mi a cuminsa scrap cos, scrap cos. Yes! Anto e ora mi di, wow, awor e lista ta bon, e ta bon adapta. Anto awor mi ta bai haci mi oracion pa mi drumi. Den mitari tres di marduga, mi a lanta, of no, Dios a spierta mi bisando mi ku, Hey, no limita mi poder, pero hasi orashon sin stop. Mi di, Wow! Wak kon Dios ta lanta mi mei mei mardugá bisando mi, Hey, Débora, no limita mi poder, pero kiko e di? Hasi orashon sin stop. Kiko e di? Yes! I na e mes momento mi a keda inspirá ku e kansion ku ta bisa, Danki Dios pa skucha orashonnan i tuma rònt mundu su petishonnan. Oh, bo ta maravioso. Orashon ta forsa di un Cristian p'esei hasi orashon sin stòp. Oh, danki Dios pa skucha orashonnan. Hey. Danki Dios pa skucha orashonnan i tuma rònt mundu su petishonnan no por ta maravioso. Orashon ta forsa di un kristian p'esei hasi orashon sin stòp. Bisa ku mi, hey! Mi Dios ta omnipotente, no tin nada ku ta imposibel p'e. Mi Dios ta oí orashonnan, tur orashon e por skucha i poder pa kontestá n'e mes momentu. Riba un anochi mi a puntra mi mes. Mi a puntra. orashon Pero un stem a kontestá mi Mi yu No limitá mi poder Hasi orashon sin stòp Mi por skucha tur bo orashon i lo mi kontestá nan. Di berdad oracion tin poder. Anto asina manera Daniel a bai na su costumber di haci oracion, ta pasobra e sa cu den oracion tin poder y e sa cu loke cu e ta bai pidi Dios, Dios ta bai haciele p'e. E tabata sa cu e situacion Maske Dios permití asta e situashon sosodé, paso Dios su mannan lo ta den e situashon ei. Ke men di enkurashamentu ta keda bini den bo direkshon pa keda hasi orashon. Nos ta bai abri e liña awe mainta pa un yamada pa un persona ku lo ke pidi pa nos por kompañ'é den orashon òf un persona ku ke pa nos resa pa e por keda wòrdu enkurashá Pa e por haña un kustumber di hasi orashon. E liña ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Orashon ta forsa di un cristian p'esei hasi orashon sin stòp. Felizmente mi ta pidi si boso por haci un oracion pa mi lomba, mi a opera lomba pero te e lomba te bin mi ki ta beneficia mi hopi. Si ruman sa cu e Señor por toca e lomba tambe. E sa e e dolornan ku ruman ta sinti. Yahweh meinta nos ta konfia ku e ta pone su man sanadó riba ruman su lomba. Tata Santu, awe meinta bo a skucha e petishon aki. Abo ta mira e doló di lomba ku e ruman aki ta sinti. P'esei awe meinta, Señor, nos ta pidi bo pa bo tuma kontròl kompleto. Pa abo pasa bo man, Señor. Ku e operashon, e efektonan dje operashon abo por kita nan, Tata. Ku Señor Dios abo por aliviá e dolónan aki i kita nan kompleto, pa asina ki e ruman aki por wòrdu aliviá di nan. Nos ta yama bo danki, Tata, pa e loke ku bo ta bai hasi, pasobra nos sa ku ora ku nos pidi bo, abo ta kontestá. I p'esei nos ta gradisí bo awe meinta, den e nòmber di Hesus. Hallo bon dia. Oyente bon dia. Bon dia ruman. Ruman ta posibel ku rumannan por hasi un orashon pa Karel? Si. Ayera e mester hasi un test. Anto dia dieseis ku Dios ke e tin di bai tende di e tèst no, el a hasi un gemo, no gemo, un, el a pasa dor di e tubo no, un scan, el a hasi un scan. El a hasi un scan, si. Aha, anto nan ker a, dòkter ker a chèk su pulmon ku su tripa, anto dia dieseis nan ta bai wak kiko nan ta hasi pasobra nan haña, nan mira un sombra Riba su pulmon, anto nan a descubri tres tumor riba su tripa. Anto nos ta confia Dios cu Dios por haci un milager cu nan ta e cosnan ta bay den nomber di Jesus. Anto cu esene ora ey dokter mester opere dia dieseis cu Dios ke. Amen. Nos por a rumannan por haci oracion p'e pa Karel? Sigur cu si mi ruman nos ta reza. Danki anto pa un pa Marelfa tambe cu ta den su ultimo fase pa Dios por tambe pa Dios sin nada imposibel cu Dios por haci un milager tambe pa Marelfa. Amen. Danki ruman Dios bendiciona ruman bo Amen mi feliz ruman pa bo weekend. tambe igualmente. Danki. Amen. Amandísimo Tata Jehová Dios Eterno, abi mainta aba skucha Tata Santu. Nos ke presentá Karel bo dilanti, o Dios, paso abo konosé Karel. Tata aba skucha tur lokual ku e ruman a bisa i awe mainta, Señor Dios, nos ke presentá Karel su órganonan bo dilanti. Señor, abo konosé, abo sa tur kos, Señor. Nos ke pidi bo pa abo bo intervení den e situashon aki di su salú, Señor. Tata, permití ku Karel mas ku tur kos por habri su kurason i risibí Bo komo su Salbador personal. I asina, Tata Santu, entregá Bo e situashon di su salú aki kompletamente. Señor, nos sa ku ya a bai su dilanti. Nos sa ku ya ba hasi kaba loke ke no por hasi pa su mes, Señor. Tata Santu, sigui bendishon'ele, sigui kuid'é, sigui proteg'é. Duna dòkternan sabiduria, Señor. Pa asina nan por sa kon pa deal i kiko pa hasi den e situashon di Karel, Tata Santu. Tambe, Señor Dios, nos ke presentá Marielva bo dilanti. Señor, nos ke pidi bo pa abo por bendishoná Marielva, Señor. Tata, abo a skucha e situashon ku Marielva ta pasando aden, Señor, pero abo ta Dios i abo tin e último palabra. Nos no tin awe mainta pa eksigí bo nada, Señor, pero nos tin pa pidi bo, Tata Santu, pa abo por hasi algu nobo pa Marielva konforme bo boluntat. Señor, bo konosé kurason di kada famia. Señor, awe mainta mi ke presentá kada famia di Marielva bo dilanti, pidiendo bo, Señor Dios, pa abo por konsolá nan kurason, Señor. Pa abo permití ku nan kada un, huntu ku Marielva, su bista por ta fihá na e serunan kaminda nan yudansa ta bini, i Marielva su yudansa tambe, Señor. Pasobra ta einan bo ta. I di einan, Señor, abo lo hasi p'e lokual ke no por hasi pa su mes. Señor, danki. Danki pa skucha nos orashon. I danki di manera maravioso ku abo ta kontestá ta nos orashon i gradisimentu den e sagrado nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Querido oyente, asina nos a yega na final di nos programa. Awe meinta mi ta confia cu cada un palabra cu Señor a manda a fortalece bo. E historia di Daniel con Daniel sabiendo e consecuencia di hasi orashon. sabiendo di e konsekuensia ku si nan por a hañ'el na rudia, ku e lo a wòrdu tirá den kueba di leon, a disidí di sigui ku su kustumber di hasi orashon na su Dios. I awe meinta mi ke enkurashá bo pa manera Daniel tabata tin e kustumber di hasi orashon tres bia pa dia, pa bo tambe hasié un kustumber di buska Señor su kara, no un bia, no ora solamente ora ku bo ta den nesesidat, pero hasié un kustumber diario pa kada momentu, tres bia pa dia por lo ménos. Bai serka Señor, buska su kara, present'é bo situashon. Ya e momentu di kalamidat, bo sa unda pa bai. Awe meinta mi ta konfia ku e palabranan ku nos a kompartí ku bo a fortalesé bo, duna bo ánimo i stímulo pa buska Señor mas, sabiendo ku Dios ta un Dios ku ta skucha i ta un Dios ku ta intervení, ku ta drenta den ora ku nos klama na dje. Laga nos hasi un palabra di orashon i nos ta deseá bo un dushi dia, un dushi fin di siman. Nos ta warda kada unu akinan na sala na Radio Delta pa un sirbishi sumamente bendishoná mañan meinta dies or i tambe djadumingu meinta dies or pa bin eksperensiá Señor su presensia den e sala aki. Pa esnan ku ta biba den e área di Boca Samí, mañan meinta tin un charla tambe sumamente interesante di Sinta Ros ku esnan ku ta ku no ta bai yega serka nos, nos ta invitá bo pa bo akudí na e charla aki tambe ku lo ta di gran bendishon. Ku Señor bendishoná bo, duna bo un dushi fin di siman, warda bo, protehá bo, abo i bo famia i ku bo por hala mas i mas serka di Dios. Tata Santu, nos ta yama bo danki. Danki pa e programa, danki pa kada oyente, danki Señor pa kada un kontesta ku bo ta bai duna na kada oyente awe meinta. Kada un ku ta sklamando na bo, kada un ku a buska bo kara awe meinta, kada un ku ta ponendo nan situashonnan bo dilanti. Ku abo Señor Dios por hasi diferensia, ku abo por drenta i restourá, ku bo por drenta i saka nan for dje situashon, drenta i atendé e situashon. Tata Santu, nos ta pone kada un ku no por a drenta awe meinta via di telefòn, pero ku tin un petishon partikular ku abo Tata por atendé ku esaki, ku abo por kontestá. Awe meinta nos sa ku abo ta e Dios di tur poder. Nos sa ku abo por tur kos. I awe meinta nos ta akudí serka abo, Señor, pa atendé kada un sirkunstansia, kada un situashon ku kada oyente por tin i ku abo, Señor, por duna nan e solushon. Nos ta gradisí bo duda kada un oyente awe meinta un dushi fin di siman. Kompañá nan, sostené nan i laga ku Señor nan por mira bo bondat, nan por mira bo fieldat, nan por eksperensiá bo miserikòrdia i nan por sa ku abo ta huntu ku nan, Señor, den nan tribulashon. Nos ta gradisí bo inmensamente, Señor, pa tur loke ku bo ta bai hasi pa kada un di nos. Permanesé ku nos, permanesé ku nos famianan, nos hogarnan i laga ku Señor kada oyente por eksperensiá bo di un manera sumamente speshal. Nos ta gradisí bo pa e oportunidat un bia mas i nos ta yama bo danki pa e Dios maravioso ku bo ta, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.